Чӑваш Ен ҫак кунсенче Раҫҫей шайӗнче иртекен «Чӗрӗ сӑмах» конкурса хутшӑнакансене йышӑнчӗ. Вӑл япӑх куракансем хушшинче иртет. Хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма 17 регионтан хастарсем килсе ҫитнӗ. Иди, не береги себя, не жалься, не плачь, не умиляйся над собой. Сӑмахпа хавхалантарма, йӑпатма, кӳрентерме, кӑмӑла хуҫма та пулать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫакна конкурса хутшӑнакансем уйрӑмах лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫут тӗнче илемне курма пултараймаҫҫӗ пулин те вӗсем ӑна чунпа туяҫҫӗ. Сӑмаха итлесе кашни сӑнара калӑплаҫҫӗ, куҫ умне пӗр-пӗр пулӑм кӑларса тӑратаҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем куҫ курманнине пула пӗр шӑпаллӑ пулин те пултарулӑх шайӗпе, тавракурӑмӗпе пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫех. Шӑпах чӗрӗ сӑмах конкурс вӗсене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма май парать те. Чӑваш Ен хастарӗсем те айккинче юлмарӗҫ. Пирӗн ҫак обществӑра инвалидсем вӗсем питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫамрӑк мероприятисене кӗтсех тӑраҫҫӗ. Ну, малтан эпир хамӑр та республикӑра сентябрь уйӑхӗнче республика шайӗпе ҫамрӑк конкурс ирттертӗмӗр, чтобы хамӑр республика общество членӗсем хушшинче пултарулӑхӗсене палӑртмашкӑн. Пултаруллисен шутне Ольга Баимкина кӗме пултарнӑ. Вӑл «Арҫури» поэма сыпӑкӗпе паллаштарчӗ. Вӗсене вӗреннипе ҫеҫ ҫырлахман, ӗнентерӳллӗ пултӑр тесе тумтир тупса сӑнар калӑпланнӑ. Хамӑрӑн чӑваш сӑввипе паллаштарас килни пулӑшу пулмалла. Питӗ хамӑрӑн чӗлхепе паллаштарас килчӗ. Аякран ҫитнӗ ҫынсем, вӗсем ун пекке илтмен те пуль тесе ҫавӑнпа ҫавсене паллаштарас килчӗ. Хутшӑнакансен пултарулӑхне тӳресем тӗрлӗ енлӗн хакларӗҫ. 4 номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Анчах та чи паха парне вӗсемшӗн куракан хак пани. Мана хутшӑнакансем питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ вӗсене хӑшӗсене паллатӑп. Нумай паллакан ҫынсене тӗл пултӑм. Мана Надежда Нельзикова Архангельскран вулани килӗшрӗ. Алексейпа Марина Пижонковсем килӗшрӗҫ. Вӗсем Хусантан. И тата мана килӗшрӗ Мускаври резонанс театрӗ. Унта та ман пӗр паллакан пур. Пултарулӑхӗ питӗ пысӑк. Пули-пулми ҫын кунта, наверное, ман шутпа лекеймест те. Пур ӗнтӗ пысӑк вырӑсла каласан уровень, пысӑк исполнительский уровень высокий теҫ вырӑсла каласан. Кирек епле конкурсра та чи маттуррисем, чи хастаррисем палӑраҫҫӗ. Анчах та пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, ҫӗнӗ тус-юлташсем тупни, ытти ҫынсене хӑвӑн пултарулӑхпа паллаштарма май пулни ҫакӑ вара чи пысӑк савӑнӑҫ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.